Udan boot iha loron 8 fulan Dezembru tinan 2021, estraga tiha komunidade balun sira-nia sasán. Udan iha loron 8 fulan Dezembru tinan 2021, estraga komunidade sira-nia sasán iha área Tasi Tolu, liuliu iha área Beteng Tiga. Komunidade sira husu ba governu atu loke bee dalan ba tasi, nune'e bainhira udan boot bee labele entupidu no estraga komunidade nia uma no sasán. Tuirmai komunidade Beteng Tiga Tasi Tolu hato'o sentimentu liuhusi televizaun Timor Post. Fó la foos buat ida la fó ida ami la presiza. Ami hakarak governu loke dalan husi estrada boot ne'e, haloke haluan para dalan bee ba tasi de'it. Ami hakarak mak ida-ne'e. Bee lori hotu, sanan, bikan, bee lori hotu. Foin ba hili-hili fali. Ita sanan ida, modo tasi ida mós bee lori jam 10. Pas jam 10 ami tein. Mós ita to'o jam 6 ne'e mós ami la han buat ida ba hola espremida, mós dam ba han. Tinan-tinan hanesan ne'e hela de'it. Tinan-tinan sira mai tau naran, hola naran, hola naran, mas buat ida la mai ida. Ami la fila, ami la fila buat ida. Ne'e mak husu ba governu tenke ser saluran tenke ser halo. Loke halo bee dalan para ami labele han buat ida. Tanba ami ema kiak tan. Tinan-tinan han tan bee, kiak ba bee. Ha'u hakarak husu ba governu, bele ajuda ami povu iha fatin ida-ne'e, Beteng Tiga, liu kona-ba saluran. Ami husu liuliu mak ba saluran ne'e. Se saluran la halo, ami tinan-tinan hanesan ne'e hela de'it. Se estadu mak fó sasán mós hanesan de'it. Di'ak liu ami liuliu husu ba saluran de'it para tun ba fatin tasi. Ami-nia lia-mean ne'e mak ne'e de'it. Karik hato'o ba governu dehan, dalan ida estrada nian ne'e, tenke hadi'a bee dalan para tun loos tan ba tasi nian atau ba iha ne'ebé de'it. Hotu tiha ida fali, komesa kedas iha COVID ne'e, servisu mak lae. Agora aumenta tan bee tama, sai aat liután. Hahán mós la iha, servisu be la iha. Moris loroloron, hetan 1 dolar ida, hola foos, han hotu tiha buka fali. Ne'ebé karik se bele, dalan ida estrada nian ne'e tenke hadi'a. Iha bee kolam sá, para bee ne'e halai sai ba tasi ba. Bee dalan. La ami mate. Ami seidauk hetan, ema mai foti hela naran dadus jam to'o. Maibé simu oan foos sira-ne'e ne'e husi be NGO sira-ne'e. Sasán aat, buat sira buat hotu aat, to'o agora. Sira mai foti hela dadus mós to'o agora. Reportajen Germandina Xavier, Justino Araújo, Televizaun Timor Post.